Ég er til. Heldur að sé ekki eftir? Já. Þetta með þess að sé áfram þér? Nei, þú ræðir því. Það er þetta bara. Þú ræðir. Viltu trappu? Já. Hinn er stór. Já, hinn var nú mjög stór líka. Já. Já. Gat. Já. Hann er alveg. Greið, já. Ímislegt. Já. Frábært, takk. Þetta var gott. Þetta er búin að nefnilega mjög fín æfing. Já. Sýna þetta. Maður sér það sem ekki á þessu. Já. Hvort að þeir, hérna, hvernig þeir eru í umgengni, sko. Í umgengni. Já. Ha ha ha.